Ay, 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 masirak-sirakan, naliwat yan na panahon. Oo, ayun ka, ayun ka. Oy, ay, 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 oy, Tonyo, Tonyo, kumusta? Kumusta? Pay ka na? Tonyo? Pay dahay na. Oh, labi na nga nakasputing kita yan, ha. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Oy. Good morning. Ano ka mo? Ah, ano daw? Baliktad na din eh. Oh, baliktad, baliktad, baliktad. Ano yung tronta? Oh, diri asya na. Oh, diri. Okay, dani baga na natambirik. Oh, nakasputing kita na. Salamat sa nato ni sponsor man. Man. Oo, pwede naghatag at talaga burger. Oo, ha? Oo, Converse man, Converse All-Star good as nyo or pen good kagamit Induro. Oo man bakit lang mga marching at naternula. Oo, wala, pag imang raw naman kita, ano daw mapay nga aga. Good morning, today is Friday. Oh, Sunday, ano ba ito? Today is Sunday, February 12. Oo, February 12, 2023. Oras naton, alas 10:45. Bado, late kita. Okay, kung tikain kita yan na, matisugad kita. Matikan to ba kita kan Ramos Gym, Civic. Kaya may da nag-imbitar haton. Oo. Mama Mary, good as always. Oo, may da naging bitar haton. Kabayan yung mga tinatawag nila nga mga art. Yan ha, kanang kabataan ko no, baga nasa ring. Oo, kanang kabataan, elementary. Yan luwat ko nga kulop, kana na high school. Oo, kung nakilala ka mo kan Elmer Abando, nganhi Juan. Ano iglakip ta ni dako nin nga kon ha mamay kala no. Congratulations Emilio Canceler Palo, Visayas Mindanao Karate Do Championship Open Tournament. Nangadaan nin didaha Tagum City no, Davao del Norte. Didan nakalabay yan alalotahin baga pagkakuan. Dida pa yun nakalabay January 2029. Oo, anak ini ni Barangay Chairman likod Rolando Palo no, mamay kala. Oh, may din ngayon mga karatista ha. Oh, so congratulations na mo iday ano, keep up the good work. Yan siguro naman ano, oy mapay nga siguro very proud parent animo yan na mga kaganak. Ang pamati ko tibag gihapon na mayroon din na oy may daghihapon mga papadayon niton area na paisanisan niton Ibraa. Oo, may dako mga classmate oy, shout out kan attorney kuang gihapon ha, attorney Sharon Billones. Lagad kiti anak kay representante ito na mga karate no. Oo, shout out sa imo iday, keep up the good work, nga na naton gyapon na iba nga nag apay nga nga na naton gyapon iba din ni ano an duduha an nagsasoccer ba to or nagbabalibol. Oo, Marv nga naniyabog to. Oo, nakininira Malo di Bayer Malo Mosca ni Sir. Oo, ano daw apa daw amas makurya ton kaya di kita naninigaman it ngaran di chip salbay amo daw sorry lang. Oo, di nga daan tayo yan mga sportsmanship, mga sports ano oreg mga kabisita nga ni ani nga ni nanay po yun. Oo, anak ko noon nga nagbumalik na nga to abroad. Pangina noon ta sunod. Oo, kumusta ka mo dida manapuin? Oy, oy,
Kumusta gyapon hira Ninong Raul, no? Ninang Pilina. Manadyonan, mga timbasas naton, no? Oo. So amo yun nga daan tayo niya mga event kay yan ato tinga daan lo at mga kabataan ininira nga mga nagsasalin urog or nagpa-practice kay yan ako nung February 26 may danira baga presentasyon abot ko na di pa dakay ada na ensayo lang kita kunada pa nira nga paray na oy ha mapinga ka ano na ada pa ada pa man wala daw ay amo yun nga Applicart free art workshop unta diri kita pag maka-istorba no pag ginawyaon man National Art Month February 1 to 28 present the Applicart Applicart Basic Advanced Techniques. Oo. Ano daw? Iya di man hi. Architect. Oo, kumusta? Guwapo lagi hap. Architect Chito Minjola. Ambot ko na ni Elmer. Ay ni Elmer. Was siya. Oo, man. Mander. Mer. Paya ha. Pwede ako mag burbalabag ha? Man? Logad. Oo. Okay, iwelkantaan ang isang kaitonyo. Pagpagaling sa kantang kaitonyo. Aliyan na para maglaga niyo. Pagkita niyo diyan one channel. Tabi apoy. Sabi apoy. Kumusta? Ha? Logo din. Makat mga kabataan. Adi tatong ko ang president ni Algarin. Oo. Ano sangkay? Ay, sangkay kita ha? Paya. Sige daw. Sangkay na kita. Oo. Ani yung mga papel, may dalang alidong, di ba? Pakibutangin R for red, Y for yellow, O for orange, B for blue, Y for yellow, G for green, blue, B for blue, R for red, B for violet. Kaya na kayo na papel. Ay, kasi Art na yan, ano? Hello. Oh. Mga art workshop ngayon para painting. Oo. yan ang mga gamit ng ako ninyo Bengor color. Padhi Elmer, ano? Ikaw anay. Kadi anay. Istoryala. Ay, laitun. Kadi na. Ha? Ayaw ako. Kaya ano? Di. Man niya. Oo. Tapos may dako Amo yung artwork amo niya kanina. na. Ang kanyang aga, ang i-refers ko ang artwork yan ang liwat, mixing rahing color. Oo, then after mixing color, magdo-draw na hirahin adto nga kuan. Adit interview hata mahusay. Oh, hi ma'am. Oh, sige daw. Mapakian ako hay mo ma'am. Kanan ano ini ma'am nga iyo Applicart? Bali, kung ano niya, free art workshop niya for the whole month of February po. An organizer is an organizer po nato, no? Magkanan ano po ka mga grupo? Makasaring kita, no? Yes po, kanan Tanawan Artist Guild po or in short Tanab. Oo. So mga taga-Tanawan laini na Yes organizer. Po, yes po. Oo. Mga pira na ning katuig nga iyo pagsalin orog nga. Bago pala niya actually nga grupo mga this year actually nabuo niya mga December bali December po last year po. So ano ton
kabahin nining pre-art workshop, ano ang aton ma-expect para ang kabataan? Bali, may kita basic po nga mga skills nga gintutot duha ira. May diha kita mga advanced na techniques nga gintutot duha pa ira. Magkaiba ito hiya, may kita for the elementary nga level nga high school nga level. Apo. So more on drawings and paintings. Baga sugab po hiya. Apo. So hain mo nakikita din ng kabataan, may dabo ba maitutudlok nga may potential? Pagkaya na manggod, kuan pa man gud kita, ongoing pa man gud kita training. So dire ako makakasiring liwat din kun alaw pa it kuan, may da pa man kita third session nga last session pa naton workshop. Sige din. Kali adi kuan aton president. Ma'am, ano aton nga ron? Ako po Miss Beth na lang po. Opo. Anong imo Miyembro po. designated member? PIO po PIO. Talag. Sige. So adi sir, ano ni mo to ngaran sir? Sige, naglalakad kita baga diretso ba nag-inspect ba? Sige. Oo. Ano ton aton ngaran sir? Ako yung Aldrin Mercado. Oo. Usa ka nga Kung era sa isa nga nagpasimuno ini. nagpasimono. Oo. Sir, inin nga imo nakikita yan nahit kabataan nga programa makasaring ba kita nga dako inin mabubulig development kada tagsa? Oo, para ako dako yung mabubulig nga era, labi na mga interesado era hindi nga pag kuha nga art workshop. Para era may baruhan pag gamitan mga paints and paano mag shading and colors and mga maano era ka arts magkamaya dira ng interest nga diri na era mag minulay mga gadgets so amo ginkuan namo nini nga programa para liwat era encourage na arts. O kasi kay kasagaran good man kabataan niya na na baga sharing pa, they are more on gadgets like cell phones and computers Yes, so dako inin baga usaha ira pag develop han ira mga hidden talent or skills especially paintings. So ini nga kuan yan na ba ini niyo gin buhat or actually December di na kami nagtindo gini nga grupo. Tapos nung meeting tungod niya February is Arts Month man niya. So kami to yan na kami nagkamaya din art workshop. Free line ni para yan sa mga bata. Free la ini. So how about han ira mga pinanggagamit nga mga materyales? Ito provided na ito namon materials. Pero tungod dito naglaro kami mga bulig yung mga specialist. And may mga dako at naglaro kami ng mga bulig dito. So ito nakaprovide kami ng mga free ng mga materials. Inintutob pa ini katapusan yung Sunday. Every Sunday kami nagkakamaya din pandini. So yun ang katapusan nga Sunday. Ano aton ma-expect naton nga baga maipapasamwa ka publiko? Medyo dako lugod yan at amon event kay nagkakamaya da kami sa culmination. Ipapakita namon ang iratanan na nahimo na mga artwork, ipakita namon pati namon mga kagrupo. Ini magpapakita gyapon ng mga paintings. So siguro makag-invite kami mga bisita nga makita namon painting tapos lang mga artwork ng mga bata. Yan may ini awarding nga era kay kada artwork, kada session napili kami best 3 artwork. So may ini awarding. Yan may dagap kami mga bisita labi na kuan mga yung mga tinahod like mayor, mga konseyalis. Tapos may usang artist nga mo in-invite niya po maging guest speaker. So kami ito pag kung pwede yung mga taga-tanaw ang pwede nga pong kumani. So yan na inin nga February 26. Yan na yung February Sunday 26. Nga anong oras ko na to sir? Naman culmination is 1 p.m. Pulok. Oo, so I have to reserve my date. Charot.
Oo. And then sir, what is Tanag artist stands for? Tanag means Tanawan Arts Guild Association. So, amo to Tanag. Ang Tanag, nakakuang kahit puno nga Tanag. So, di ko ito gingkuha kay mga resilient people mga kita. Kaginan kan nila damo to tamlogo nga may puno, tapos may balod. So, kami nga mga members, mga survivors. So, amo ito, Tanag kay madigon man tud talaga ya. So, pare-parehas gyapon kami madigon, magkaurus na para magkamayadahin. Suga din nga grupo din nga Tanawon. So napira ka mo yun ang miyembro na Tanag? 20 kami ka membro. Oo. Ang iba kay may mga busy man sa Moreira. Digan una nga Domingo damulay ugod kami. Aside dahan na paintings, may da pa ba nato na maipapa ambit sa kabataan or more on painting or drawing or Anya nga among session kay buti ay malabo na naton panahon ano. May ada kami drawing, basic drawing, tapos acrylic painting, watercolor, pastel workshop sa dito. Amo lay to anay namon mapapanggit ayra. Pero kung baga tagan pa kita ni gayon, dro-diretso ini nga workshop, pwede gyap kita magkamayadahin clay mold painting labi na kay amo natong product at Tanawan. Ining clay. Tama. So pwede kita magkamayadahin sculpture, partihan clay. Tugtagan kita ni gayon. Kaya I think kumbaga higayon sharing panim to borrow your word is Tanag is one is matibay na puno. Oo. So I think I'm wishing nyo na itong iyo grupo in magpadayon nga na humirayo pa itong lalaktan ano kay sharing panimo baga nahimog sulayn didahan nakalabay nga tuig. Oo. So more years to come kay aniyo panuyo ang kabataan daragod man yan itong technology ano ang computer, laptops and cellphone, labi na cellphone baga nawawarayan ang kabataan ha interest pinaagi iton ira mga pinananago nga talento. So wishing you good luck sir ano hapag kaya na pero nga duha na yun kasi mana ikaduha yan ikaduha ka Domingo. May daba niyo mo nakikita may da mga potential ang kabataan na waray pa. Ang iba nga bata baga may da naman ko dira knowledge pag-drawing at pag-painting. Makikita ko yun na may daira potential maging artist gyapon baro pag-painting. So mao pa ini nga giniinan sa nira talent para gyapon namon yan ma-encourage maging parehas sira amon nga maghiligin mga arts. So nakag-painting na gihapon. So, Kumusta sir ang suportahan mga kaganak? Mga dako ang suporta nira kita ka nira yan na buhulat nagkukuha nira gasis gihapon nira naguligan na nira anak. Opo. Sir, ano pa ito ato na designated position? Ako nira siya presidente kaya kung nagpasimulo ini. So ako nira gini mo presidente. Ngaran, full name? Aldrin Mercado. Aldrin Mercado, ang President ng Tanag Association the Artists sa Tanawan. Sir, damo nga salamat. Siguro may dako kabataan ano nga pwede mapakianhan ngayon kag anak ano. Oo. Pero niya nakulop mga high school May daliwat sa high school oo. Kay ginto nga lanawon namo session ng morning for elementary after na for secondary. Sige siguro kita ong kunian kun nga kulok makapasyada kita. Bata talinghaon ta ano? Sige sir. Adi sir ano ti rin gimbubuhat yan Next activity to niyan. So ipapadrawing ha era. Pwede mo man Oo. Sir no. May tira susundon nga drawing ano or Okay, so siguro di mo nakagtikang gano, mga ramera siguro. thank you pag-imbitar. Thank you for coming. Oo, sige mapakiana daw kitang bata. Hi, how are you? You're good. So, paano ka
How does it feel? Charot. I did interview her. It's okay magpakianay mo? Oo. So kumusta nimo pag-drawing, nimo pag-paint? Okay lang. Oo. Adi. Cesar. Wow, hi. How are you? Kumusta? Ha? You're fine. Ano timo yun naging bubuhat? Nagkaano ka? Painting. Hilig mo na mag-paint? Wow, mag-drawing gihap. Okay. Good, very good. Oo. What's your name? Jared. Hi Jared, how are you? Fine, thank you. Oo. Ma'am, ikaw ang parent niya? Okay. Okay, ano mapakyan na kita eh. No, oh dear, oh talag. Oh, hinadulot parent nga pwede tapakyanhan ano. Oo. Oo. Pakyan na kita. Hinayot parent. Oo. Sir, pwede magpakaya na sir? Ay, wala. Oo. Oh. Sir, inin para iyo. Inin nga kabahin niton pag pre-art workshop, art class. Para iyo ano masisiring nimo inin? Para bata. Baga para haakon kumo kaganak dakot gamit dakoy influensya mga bata kun him pag aramin iba nga butang labot lahan pag sinilponon. Good oo. Oo. Kay mas dako nat usahit oras pag sinilpon. Kundi niya napasalamat kami nga anitan nga nagsugadinin nagdumaren sugadinin aktibidades nga para namon mga anak magkakaadaliwatin ibang kalilingawan kundi labot lang nga kalilingawan na dudugangan pag-develop pa nila skill espesyalihan art nga ngaran. Oo. Damong salamat sir. Ano nimo sir ngara sir? Arnel Presbytero. Man Arnel, damong salamat sir ang paghatag hin guti nga mensahe ano. Oo. Thank you. So, makita man niya. Makita man niya no mga kag-anakin talo na no. Numero 1 gud talaga nira nga kuan panuyot kabataan nga diri malibang iton gadget. So nga magsinilponon pag Facebookon, TikTok instead nga magti-TikTok. Nilugod no? Iragintagan higayon adin mga kabataan para ma-develop gihapon when it comes to paintings, no? Art. Oo, particularly art. So dako inin nga bulig ano, hantanag. Oo, artist hantanawan Leyte. So haya pag kaya na ngayon, pag kaya na yan nga morning session no is kanan elementary mga kabataan. So may dangay niraluwat hinin para nga yan nga kulop kanan high school liwat. Oo. Ada kay good luck kay yo no. Nga na hirahin no pataton iya ko gudman kay pastilan kay bis pag drawing na tao. An mga stick man lang ako hadto. Oo. Dahala. Oo. Tisugad kita. Nga damo nga salamat hinin butigad lainin nga kumbaga kuan yan ako. Nahimo nga istoryahon nga Borobalabag. Good luck ano. Yan ani mapa-shoutout kita. Shoutout ani kita kan aton abroad Karen. Karen Ann Salaysay nga ni Micaela Ann Salaysay. Oo. Thank you. Oo. So sige. Di na lahat kuan, di na lahat makuanlat ako. 26, yeah. At least yes, oo. So may exhibit yan na ito na February 26, no? Didiha may tanawa na Civicom, no? Oo. Again, damo nga salamat bisan la baga paaging hinin nga aton impormasyon. Nakagpaambit kita ini nga Borobalabag. Thank you very much.
Good night. Sweet dreams. Momoa. Chup chup. Tala.